Bonsoir Santosh, bonsoir Patrice, bonsoir à tous. Donk nou pe pran lantenn pou fer enn instantane Radio Plus, enn linformasion inportan ki nou gagne konsernan leta de sante de lansien Premie Minis, le Dokter Navin Ramgoolam. Nou ena an direk avek nou o telefonn le Dokter Faradou Mir. Faradou Mir, bonswar. Bonswar, Nawaz. Alor, Faradou Mir, ou finn et dezigne kom le portparol lor leta de sante di Dokter Navin Ramgoolam. Alor, nou finn aprann se swar ke le Dokter Navin Ramgoolam a ete teste pozitif a la Covid-19. Donk, dabor, eski ou konfirm linformasion e ki ou kapav dir nou lor so leta de sante? Mersi, Nawaz. Efektivman, le dokter, li pa finn tre bien se dernie 96 er tan, 4 zour. Li ti pe soufer de fiev e de latou kronik. Me azordi, so lasante, li pa'nn santi li mem bien, ke li'nn apel so medsin tretan. E size a sa, li finn enn dout ki li pe gagn enn nimoni. De ce fait, li finn admet tre to set apremidi, ver le 2 er, 3 er, a laklinik Wellkin, dan le isolation ward, ki ti alexteryer, kot li finn admet. E la, efektivman, kan nou finn fer se tes, le tes e retourne pozitif, malerezman. Me mo teni a dir, swit a so reket, ki li finn parl avek mwa a plizier repriz azordi, e mo finn konvers avek li tre, tre souvan, ki li tre serin, li stab, e li pe remet li. Biensir, li fatige avek lakondision ki li ena, me le panel de medsin ki a ete miz an plas, nou serin e nou konfian ki li pou sorti ladan e li pou rekouver ase rapidman. Alor, eski nou kapav dir ki li moralman for la, an se moman? Wi, li tre moralman for, li pe gagn sipor de plizier personn ki pe esey kontakte li, me li pa pe kapav pran telefonn parski dan sa sirkonstans la, li meyer ki li repoze. Me li tre for, li konfian ki lamedsinn, lasians pou fer le neseser, ki li pou santi li bien. E mwa, avek le panel de medsin ki mo finn gagn konversasion regilierman depi set apremidi, nou pe al dan la tre bonn direksion, ki li pou bien, bien, li pou korek, li pou pran enn tipe letan, me li pou bien. Wi, Faradou Mir, eski le Dokter Ramgoolam, li vaksine ou pa kont la Covid? Se enn informasion ki mo bizin konfirme avek li. Mo ena enn lide, me mo pa'nn konfirm sa avek li a se zour. Donk, mo panse demin, dapre nou linformasion, li pa vaksine. Mo panse aktielman ki li vaksine ou pa, lakestion se fe ki li ena sintom e li pozitif. E donk, li bizin pran le tretman ki bizin fer dan sa sirkonstans la. E tou le tretman ki bizin fer, li pe gagne, e tou le sipor lozistik dan sa bann sirkonstans la son deza etabli, prepare pou li, dan le isolation ward de Wellkin. Dapre le protokol di minister de la Sante, bann dimoun ki Covid pozitif e ki ena sintom, an prinsip, zot admet ENT. Me le Dokter Ramgoolam, li pe resevwar tretman dan enn klinik prive. Donk, mo panse ki le High Level Committee finn otoriz le tretman di Dokter Navin Ramgoolam a la klinik, se sa? To bizin diferansie dabor kan li'nn vini, nou pa ti dir, nou pa ti kone li Covid-19. Exakteman. Kan li vini exakteman, inisialman pou pran le tretman a laklinik Wellkin, se kelkin ki vinn kom tout le personn, nou admet li dan enn isolation ward parski li finn ena bann sintom, e sete apre ki nou'nn kone. Me mo kapav dir ki le gouvernman, atraver le High Powered Committee, mo finn gagn kontak avek bann high level, bann senior advisor gouvernman, pa plis ki gagn 5, 6 minit de sela, ke lotorizasion pou tret pasian Covid-19, pa selman pou li, ti ena bann negosiasion pou dot pasian ki ti Covid-19 pozitif se dernie tan depi dimans, pe aboutir, e mo panse pou kapav, li osi, kom tou dot personn, pou kapav gagn tretman a linteryer, an tan e lie. Wi. Alor donk, ena tou enn lekip de medsin ki a so seve la, pe okip li. Anestezis, medsinn intern, spesialis, spesialis an andokrinolozi, nou ena ENT spesialis, medsin spesialis pulmoner, tout enn ekip. Dakor. Bon, an tou ka, mersi, Dokter Faradou Mir, e biensir, nou swet enn prompt retablisman a Navin Ramgoolam, donk lansien Premie Minis. Mersi, mo pou pas zot mesaz. Merci beaucoup, Dokter Faradou Mir. Voilà donc l'information principale à retenir ce soir lansien Premie Minis, le Dokter Navin Ramgoolam, a ete teste pozitif a la COVID-19. Li finn et admi a la klinik Wellkin e li ti ena bann sinptom. Dapre le Dokter Farah Doumia, ki a ete dezigne portparol ofisiel di Dokter Navin Ramgoolam lor so lasante, li stab e li moralman for. Vwala, Santosh. Mersi, Nawaz, pou se breaking news. Nou kontigne avek lanaliz de la